I^saa^yaa 1078 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Ga'ndiev, Si^on nyei siang-mbuox. 62 zaang da'yietv yiemc. Weic Si^on yie nyienz maiv jienv qiex, weic Ye^lu^saa^lem yie maiv haih sekv. Zuov taux ninh zoux horpc nyei jauv cingx cuotv daaih hnangv aengv cuotv njang. Ninh nyei njoux en hnangv ziec jienv nyei douz-baav. Da'nyeic yiemc. Maanc guoqv oix buatc ninh zoux horpc nyei jauv. Zuangx hungh diex oix buatc meih nyei njang-laangc. Meih yaac oix duqv norm siang-mbuox, se Ziouv ganh nyei nzuih tengx cuotv nyei mbuox. Da'faam yiemc. Meih ziouc benx nzueic haic nyei ningv yiem Ziouv nyei buoz, yiem meih nyei Tin-Hungh nyei buoz yaac benx hungh ningv. Da'feix yiemc. Yiem naaiv mingh mienh maiv gorngv meih se zuqc guangc mi'aqv. Meih nyei deic-bung yaac maiv maaih haaix dauh gorngv benx guangc huaang nyei deic-bung. Mv baac meih oix duqv mienh heuc, Yie a'hneiv nyei se ninh. Meih nyei deic-bung yaac benx dorng jaa mi'aqv, weic zuqc Ziouv a'hneiv meih. Meih nyei deic-bung yaac oix dorng jaa. Da'hmz yiemc. Hnangv dauh dorn caux dauh maiv gaengh, maiv bueix jiex dorn nyei sieqv dorng jaa, meih nyei dorn mbuo oix hnangv wuov nor caux meih dorng jaa. Siang-laangh hnangv haaix nor a'hneiv siang-mbuangz, meih nyei Tin-Hungh oix hnangv wuov nor a'hneiv meih. Da'luoqc yiemc. O Ye^lu^saa^lem aac, yie bun siouv gaengh mienh yiem meih nyei zingh laatc gu'nyuoz. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz maiv sekv. Meih mbuo heuc Ziouv nyei mienh maiv dungx bun ganh hitv kuonx. Da'cietv yiemc. Yaac maiv dungx bun ninh hitv kuonx, zuov taux ninh liepc jiez Ye^lu^saa^lem, yaac bun Ye^lu^saa^lem yiem lungh ndiev benx mienh ceng nyei mbuox dorngx. Da'betv yiemc. Ziouv sung cuotv ninh nyei mbiaauc jieqv buoz, se ninh henv haic nyei buoz. Laengz waac. Yiem naaic mingh yie yietc liuz maiv zorqv meih nyei laangh ziqc bun meih nyei win-wangv zoux nyanc hopv. Ganh fingx mienh yietc liuz yaac maiv duqv hopv. Meih ndortv qaqv duqv daaih nyei siang-a'ngunc diuv. 9 yiemc. Mv baac siou nyei mienh duqv nyanc yaac ceng Ziouv. Siou a'ngunc biouv wuov deix yaac duqv yiem yie nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz hopv. 10 yiemc. Jiex mingh yangh zingh gaengh jiex mingh maah! Weic naaiv deix baeqc fingx liuc leiz ziangx jauv ceix jiex domh jauv, zorqv nqoi la'bieiv weic maanc fingx mienh cie geh faaux. 11 yiemc. Mangc maah! Ziouv zunh jomc lungh ndiev gorngv, gorngv mbuox Si^on, Mangc maah! Meih nyei en, njoux en taux, daaih taux. Mangc maah! Ninh nyei zingh nyeic yiem ninh wuov. Ninh winh bun nyei zingh nyeic yiem ninh nyei nza'hmien. 12 yiemc. Mienh oix heuc ninh mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, Ziouv zuoqc daaih nyei mienh. Mienh yaac heuc meih benx loz-lorz duqv daaih, yaac heuc maiv guangc huaang nyei zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnamv laanh mbuox jiex laanh oc. Hnangv Ziouv hnamv mbuo nor, tov Tin-Hungh tengx jienv dongh meih mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo oc.